Wel, siwr i chi gyd, a chroeso i Tynfa mis Rhagfyr papur bro Clonc. Ac mae'n Tynfa fawr yn dywi Mary. Odi, Tynfa Fawr yw hon. Arian mowr heno. Arian mowr, os. Chi'n bod, mae yna Tynfa fawr ddwywaith y flwyddyn da Clonc. Fi'n credu Gorffennaf, yn dweud, diwedd Gorffennaf. tymor addysg a wedyn diwedd tymor hydre wedyn, ie. Ie, yr un yn Nadolig, pryd mae bobl yn licio cael yr amlen fach yn y drws. Ie, wel, cyn bod ni'n mynd i dynnu Clwb Clonc, a mae yna 16 o wobrau, felly aroswch gyda ni i weld pwy sydd yn mynd i ennill, a pwy fydd y bobl lwcus. Wel, mae'n flwyddyn arbennig i Clonc lenni, Mary, yn dwi? Odi, fydd hi'n ben blwydd ar Clonc nawr pan daw i'n flwyddyn newydd. Yn 2022. 2022, achos bod Clonc yn dathlu 400 rhifyn. A mae yna, wrth gwrs, yn golygu wedyn 40 o flynyddoedd. Ie. Nawr, wi ddim yn cofio bod yn rhan o bethau yn y rhifyn cyntaf nôl yn 1982, oedd yna gopi Clonc yn dod i'n tŷ ni. Ond i chi wedi bod yn nghlwm a phapur bro Clonc o'r dechrau un, Mary? A dwi'n cofio'n iawn Nant Davies yn dod i'r drws ata i Cwm Sychfant, pan o'n i'n byw yn Cwm Sychfant, yn gofyn i fi a fydden ni fodlon fod yn ohebydd o wasg i bentref Cwm Sychfant. A fe ddath yr eira mawr wrth gwrs yn 1982, a fydne yn feichiog gyda Dylan gath i enni wedyn yn mis Mehefin. Fe fues i yn, dwi wedi bod yn ohebydd ac yn llanw rhywbeth mewn i'r papur yn fusol. Sa'n credu bod yna fus wedi bod yn heibio, fi ddim wedi rhoi dim mewn. A mae hynny wedi digwydd bron y bod 40 mlynedd. Ie, mae hwnna'n dipyn o record, yn dwi? Dwi'n ysgrifenyddus ar Clonc dros 25 o flynyddoedd neu 30, fi'n credu erbyn hyn hefyd. Ac chybod, mae'r ffaith bod chi wedi bod yn ysgrifennu gohebydd yn yr ardal ers 20 mlynedd yn golygu eich bod chi wedi cofnodi clamp o hanes yr ardal o ran y mynd ar dod a'r geni a'r marw ac yn y ban. Os, mae yna lot fawr o hanes a dim ond yn y noson o'r blaen, o'n i'n mynd trwy'r bocs fan hyn ac yn edrych fel mae pethau wedi newid ar hyd y blynyddau. Mae pethau wedi newid a mae Clonc wedi cael cefnogaeth yr ardal, a o'n i'n edrych ar y balance sheets y cyfrifon a gweld bod gyda Clonc rhyw 500 pint i gael yn y banc mewn 2 flynedd ar ôl iddo fe ddechrau. A wrth gwrs fe ddath Steddfod Llambed yn 1984 a fe fuodd hwnnw yn sail arbennig iawn i'n papur bro ni. Pryd fi o'n i'n gwerthu'r holl bethau a cael gwerthu Clonc ar y maes a bethau fel yna. A bydd nath hwnnw gadw ni fynd am flynyddau mowr. A ni yn lwcus iawn o cefnogaeth yr ardal. A mae Clonc mis diwetha a mis cynni wedi hedfan mas o siopau, beth rhyfedda. Odi, mae hwnna'n galonogol i bod Clonc dal yn boblogaidd, yn dweud, mae pobl yn gofyn i'r siopau yn aml iawn pryd fyddwch chi'n cael Clonc mewn, sydd yn galonogol iawn. Wel, diolch i chi, Mary, am popeth i chi wedi wneud i Clonc dros y blynyddoedd. Wy'n gwybod byddwch chi'n cael eich anrydeddu, gobeithio, blwyddyn nesaf, yn Steddfod Ceredigion, a cael eich derbyn i'r orsedd am eich gwaith chi. Y Clonc yn un o'r pethau chi wedi bod yn wneud, a wy'n siŵr bod ni gyd sydd yn gwrando ar y recordiad bach yma yn eich llongyfarch chi, a diolch i chi am popeth chi wedi wneud. Wel, mae fe wedi dod yn bart o'n bywydau ni ers yr holl flynydde. Dim wythnos na mis yn mynd hibo, wel, dim wythnos yn mynd hibo, cyn bod ni wedi bod yn trafod Clonc ar rhyw fath o lefel o ran gweld faint ar ôl yn y siopau casglu'r arian, paratoi'r amlenni'n barod i fynd i postio nhw a wedyn i casglu nhw'n Llambed ac yn ei rhannu nhw mas i'w wahanol lefydd wedyn. Mae fe'n just yn bart o fywyd normal i fynd hyn. Chymod, fel eich swydd chi fel ysgrifenyddus a ni wedyn yn drysorydd, mae chi'ch dwy ynglwm a Clonc
o dechrau creu'r peth, casglu'r straeon, i teipo nhw, i gosod nhw, i rhannu nhw gyda'r golygydd ac yn y blaen. Chi'n ymwneud â Clonc o'r dechrau, tan y diwedd, dim just mynd i'r siopau, ond casglu'r arian o'r siopau hefyd. Odi, a fel oedd Nia a Dylan gyda fi'n fach yn mynd â Clonc allan yn Prydref Cwm Syrpan pan o'n nhw'n llai, ond nhw'n mynd ar y beic a bethau ar y nos Fercher pan o'n i wedi cael nhw gyda Ann Twmos y Felin, achos ysgol y dole oedd yn plygu y pryd hyd hynny, ynddo fe? O'n i ddim yn mynd i blygu y pryd hynny, ond wedyn, wrth gwrs, fe geiodd ysgol y dole, a wedyn o'n i'n mynd fi a'r plant yn mynd i Lambed wedyn i blygu Clonc, ac wrth gwrs nawr, mae Elliw yr Wyres yn llawn brwdfrydedd am Clonc fel oedd y ddau gyda fi yn blant i hunain, ynddo fe? So mae fe'n drydydd cenhedlaeth, rili, yn dechrau ymwneud a mae eithau'n llawn bywyd am Clonc hefyd. Odi, mae'n aml yn holi ynglyn â Clonc ac yn cymryd balchder yn hynny hefyd. Wel, gwych, Mary. Gwych, gawn ni sgwrs eto siwr o fod yn nes at yr amser dathlu, wy'n siŵr. Achos ni'n gobeithio cynnal ambell i ddigwyddiad hefyd yn y flwyddyn newydd. Bydd hynny'n gret. Nawr ten, dewch i ni cael dechrau ar dynnu clwb Clonc rhifin Rhagfyr, os allai rannu'r sgrin a bod pawb yn gallu gweld y peiriant yma sydd dan ni'n tynnu. Ni wedi ymarfer cyn dechrau recordio, ond ewn ni o'r newydd at y rhif cyntaf. Beth yw'r gwerth wobr gyntaf, Mary? 50 o bunnoedd. 100 Dyna ni. 100 punt yn mynd i aelod rhif 420. Yn mynd i Eira Price Bryn Steffan Llambed. Llongyfarchiadau Eira, yr enw cyntaf heno ar gyfer clwb Clonc. Ond mae'n ragor o wobrau 100 punt, oes e? Os un arall. Un 100 punt arall, felly dyma ni, yr ail wobr. O rhif 291. 291. Wel, Afril Jones o Lanwnen. Da iawn. Mae hwnna'n mynd i fod yn arian da nawr teg at y Nadolig i Eira ac i Afril. Falch iawn. Lambed a Llanwnen. Beth yw'r wobr nesaf, Mary? Mae yna 30 punt i gael ddwy waith nawr. Dyma'r 30 cyntaf yn mynd i rhif 444. Nana Reidr o Gwm Sychbant. Llongyfarchiadau Nana ac yn cael gwobr arall o 10 ar 20, rhif 422. 422 yn mynd i Betty Prydderch o Lanllwni. Gret, da iawn. Wel, maen nhw'n y 4 hyd yn un yn gefnogwyr selog o Clonc, yna fi'n credu. Bo fi'n gyfarwydd ar enwau na i gyd. Beth yw'r wobr nesaf? 2 wobr o 20 punt nawr. 2 wobr o 20 punt. A dyma'r 20 punt cyntaf yn mynd i aelod rhif 6. Myfanwy Brais o Benbryn Llambed. Dyna ni, myfanwy 20 punt ar ffordd i chi yn ogystal ac ei aelod rhif 206. 206 yn mynd i Mair Hatcher o Lanwenog. Wel, da iawn. Da iawn. Reit, beth yw'r wobr nesaf, Mary? 15 punt, 2 wobr. 15 punt. Arian bach defnyddiol unwaith eto. 15 punt cyntaf mynd i aelod rhif 92. 92 yn mynd i Hafwen Davies o Lanwenog. Llongyfarchiadau Hafwen. 15 punt arall wedyn yn mynd i aelod rhif 94. David John Davies o Lanllwni. Llongyfarchiadau David John.
Nawr, ni'n dod i wobre o ddegpynt yr un nesaf. Mary, siwr o fod, ydyn ni? 1, 2, 3, 4. Mae 6 gwobr o ddegpynt. 6 gwobr o ddegpynt. Ie. Reit, felly ni bwrw mlaen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Y degpynt cyntaf yn mynd i aelod rhif 424. Yn mynd i Ann Piw o Lambed. Llongyfarchiadau Ann. Degpynt arall yn mynd i rhif 349. 49 yn mynd i Dafydd Lewis o Gwman. Iawn, felly gaf i beint a fe felly. Ie. Da iawn, Dafydd. Na fe, Dafydd, da iawn. Rhif 294. 4 yn mynd i, wel, grosor hewl, Bethan Jones o Gwman. Da iawn, Bethan. Llongyfarchiadau Bethan. Degpynt arall yn mynd i'r rhif 177. I Timothy Evans o Lanfair Cledogau. Llongyfarchiadau Timothy. Degpynt arall yn mynd i'r rhif 472. Eleri Thomas o Lanllwni. Eleri, degpynt ar y ffordd i chi. Eleri, ie. A'r degpynt ola, os ydw i'n iawn, Mary? Ie. Mynd i'r rhif 248. 248. Yn mynd i Sian Jenkins o Feistr Llambed. Da iawn, Sian. Da iawn. Nawr, os ydw i wedi cyfri'n iawn, mae yna 2 wobr ar ôl, oes e? 2 wobr o 5 yr un ar ôl. Dyna ni. A wedyn byddwn ni'n dod at y terfyn. Y 5 cynta yn mynd i rhif 111. 111. Yn mynd i Caroline Davies o Lanwenog. A'r wobr ola de yn mynd i rhif 281. Elen Medi Jones o Heol y Bont Llambed. Elen Medi. Jones. Na ni? A dyna'r Grêt. rhifau. Dewch chi gael dod nôl i'ch gweld chi'n llawn, Mary. Dyna ni. Na ni. 11 o wobrau. Sori, carwch chi mlaen. Maen nhw wedi mynd yn dda iawn i wahanol mannau, yndyn nhw. Ydyn, mae hwnna'n wych o beth. Felly, tipyn o waith sgrynu amlenni a pethau nawr ten, Mary, wy'n credu 16. Ie, wel, maen nhw'n... I ni wedi dechrau rhoi nhw mewn trwy'r cyfrifiadur y byd hyn. O, reit. So mae'r cyfrifiadur yn ei printo nhw wedyn. O, proffesiynol. Proffesiynol iawn. So fydd pawb yn cael cyfarchio Nadolig yn ar ei slip bach wedyn. O, na neis. Na neis. Wel, na fe de, Eira, Afril, Nana, Betty, Myfanwy, Mair, Hafwen, David John, Ann, Dafydd, Bethan, Timothy, Leri, Sian, Caroline ac Elen Medi. Llongyfarchiadau. A diolch wrth gwrs i bawb am gefnogi. O, mae'r gefnogaeth Lenny wedi bod yn anhygoel. Wel, da iawn. Da iawn. Anhygoel. Da iawn. Mae fe'n help mowr, yn dwi? Wel, na ni, byddwn ni'n coeddi enwau'r enillwyr ma'n rhifin Rhagfyr. Fydd yn y siopau wythnos nesaf. Rawn di Mercher, dydd Iau yn bendant, fydd rhifin Rhagfyr yn y siopau. Ac wrth gwrs mae rhifin Rhagfyr eto yn llawn lluniau a llawn hanesion fel oedd yr rhifin diwetha. Felly, gwnewch yn siŵr bod chi'n mynd i wylo'ch copi. Wel, Mary, am y tro de, newn ni ffarwelio chi. Ie, bendigedig. Ei, diolch yn fawr iawn, Mary. A diolch i bawb. Hwyl, da bo. Hwyl.